Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 20 tarík February 2025. Aijjar hóboror surhí. ARSA r hámla, Mog bagir mootor luksán. Italir hókumotor modot Rohingyar mamela hól goríbor. Bormar midiyar kucíc RSO re hóraf banaibor. Malaysia Bruneikor toiyari Bormar mamela hól goríbor torika. NUG r Prime Minister or aros Bormar military hótom gorí zaibor thaim hódbonti goríbor. BNP r toiyari Bangladecót razar bút gorí toratori zaibor. Myanmar Arkan State or bítotti nizor hók azadire faibolla buli Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army de héndilla zibá Mog bagir dhái Rakhine Army loiyóna Mongdo cóoror Mithai hoóde fara híyanor hañsá hañsá zagar modé ARSA de héndilla Mog bagir dhái loiyóna larái óiye buliyó héndilla Burmese midiyar torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna lagatar modé 7 din foijjonto larái solodde íbar modé duní dhair torfóttun hodún moijjé, hodún gáli óiye, hodún dóra háiye híyan aijjó sáf gorí elan nogoríleyó héndilla ARSA Rohingyar freedom fighter or riport motafek larái jong íbar modé alhamdulillah ARSA becá-becí zita asé dé híyanor fúañtiyóna héndilla Mog bagir dhái ókkol becá-becí jahannamot foóñsai di faijjé dé héndilla ARSA r riport motafek zana giyé. Héndilla Mongdo de Budinong sairor kessú zaga ókkolor modéyo duní dhair bútore larái ókkol din bodin solodde híyanor fúañtiyóna Mogor azar uore becá-becí ferecani hálotor modé mukabela gorá forer buliyó héndilla Mogor dhaire e torfóttu de héndilla Mog bagir Mogor dhái miliyóna becá-becí ferecani gorédde asé. Yián óiye dé ARSA r riport. Italir hókumotor Prime Minister Mrs Melonir hókumotor Vice Minister Mrs Maria Bangladecór razdán Dhakar modé sófor goijjé dé íbar modé Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunus de toitta Foreign Minister Hossain loiyóna mocora goijjé dé híbar modé Myanmar Arkan State or bítotti genocide hái Bangladec Cox's Bazar kemor modé asé dé héndilla Rohingya refugee r mamelare hól gorí zaibolla buli Italir hókumotor torfóttun Bangladecóre modot gorí zaibo dé híyanor fúañtiyóna Rohingya ókkolor hálot becá-becí hóraf ói aiyér dé híyanor uoreyó ferecani goijjé buliyó héndilla Italy European Union or Vice Minister Maria torfóttun elan goijjé. Héndilla Rohingya ókkolor uore mumikká becá-becí insaniyotor modot faibolla de Rohingyar uore óiye dé zulumor uore bisar roi faibolla buli Italir hókumotor torfóttun sóiyi torika loi abas tuli sáñt dibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé Italy riport. Burmese Mogor midiya miliyóna héndilla Rohingyar torfóttun nam diyóna hátiyar dóijje dé dhái zibá RSO, Rohingya Solidarity Organization de héndilla RNA, Rohingya National Army de Rohingya National Council hoóde dhái ítara becá-becí miliyóna Bangladecór area modé murar bútore becá-becí laráir training ókkol loi aiyér buliyó héndilla Mogor midiyar torfóttun noiya Rohingyar uore elzam ókkol di aiyér dé híyanor fúañtiyóna héndilla Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dhái ókkolor uore héndilla Pakistan loi bazai der, Bangladec loi bazai der, héndilla tarár Bangladecor de Pakistanor nozoror modé Rohingyar uore saf foribálla de Bangladecor nozoror modé Rohingyare hóraf banaibálla buli Burmese midiya ókkole kucíc gorédde híyanor uore héndilla Rohingyar activist dhaitor ókkolor torfóttun mamela yiánor uore becá-becí murhai diyan don zoruri. Héndilla RSO hoóde dhái íbaye héndilla areggúa noiya RNC hoóde ítara becá-becí kemor bútore de murar bútore Mog bagi dhair uore hámla goríbolla buli training lor buli hoiyóna Mogor midiya ókkole misá mamela di hóbor ókkol dure aiyér dé yiánor uore Rohingyar uore becá-becí luksán foribálla de ferecani foribálla kucíc gorér. Yián óiye dé RSO r riport. ASEAN decór bútore soledde Bormar ferecanir mamelaré muúmikká hon torika loi hól gorí zaibou yíanor uore báfa sintar sáñte mocora goijjé buli yó héndilla Burunaikor baccá Prime Minister Hassanal Bolkiah de héndilla Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim de Thailandor hókumotor furan Prime Minister Thaksin de Thailandor hókumotor Prime Minister Mrs Shinawatra dái miliyóna Bormar mamelaré muúmikká razi robbotor sáñte milamici gorí cántir torof hól gorí zaibolla torika uggúa báfi giyé buli yó Malaysia de Burunaikor hókumotor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na. Héndilla nicá besa kina de, dalali ham de, héndilla bekanuni besa kina goré dé, héndilla mamela hínor uore beca beci din bodin ferecani hálot bari aiyé dé mamela hínoré zoldi hól gorí zaibolla de Bormar bútore Malaysiar torfóttun ASEAN decór sodda zimma loiyé dé híbar modé Bormar decór bútore ASEAN decór torfóttun dái foóñsaiyóna mamelaré cántir torof hól gorí zaibolla buli bosór ibár modé toiyarit loibou buli yó Malaysia Burunaikor torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Malaysiar report. Myanmar NUG, National Unity Government hókumotor Prime Minister Min Aung Hlaing torfóttun héndilla muúmikká military kanunre hótom gorí zaibolla buli thaim deri no gorí, thaimor bútore hódbonti gorí, decór bútore hátiyar dóijje dái ókkol military loi mukabela gorí dé hítara zoldi loraire bari zaibolla buli NUG-r Prime Minister torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na. Federal democracy de decóitta ókkolor azadire wafes faibolla de military kanunor cíñorore háñri tuliyóna muúmikká decóitta ókkolor niyác faibolla buli zoldi lorai gorón zoruri buli yó NUG-r hókumotor torfóttun aros goijjé dé híyanor fúañti na. Héndilla NUG-r hókumotor Human Rights Minister torfóttun Bormar military ye hawai jahaz ókkol hámla ókkol goré dé hínoré duniyai international dháir torfóttun military r uore action loiyóna cáñda di zaibolla buli NUG-r Human Rights Minister torfóttun UN edde international fura duniyar zimmadaror hañsé dorhás goijjé. Yián óiye dé NUG report. BNP Bangladesh National Secretary General Fakhrul Islam edde BNP furan Prime Minister Mrs Begum Khaleda Ziar hókumotor daittor hottún zibá Bangladecor modé toitta hókumot zimma diyé dé Doktor Muhammad Yunusor hókumotor daittor hottún zoldi Bangladecor bútore cántir torof asanor torika loina decor razar Prime Ministeror bút gorí zaibolla buli BNP torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti nai. Ehónor thaimor modé toitta hókumot baindí dé íbar uore honó hélaf gorédde nai, mumikká zoldi bút gorí aiyédde óile decóre héfazot rakónodde, decór bútore soledde perecani hín homi zaibói buli yó BNP torfóttun toitta hókumotor hañsé aros goijjé dé híyanor fúañti nai. Héilla Doktor Muhammad Yunusor torfóttun 2025 Disembaror modé bút gorí zaibói hoileyó héilla BNP daittor hottún August edde héilla mumikká aiyédde thaim íbar bútore zoldi bút gorí búre fadi hítararé power gosái dibálla yó dorhás goijjé. Yián óiye dé BNP report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.